1984 de George Orwell tradukis Donald Brodribb. Parto 1. Estis hela malvarma tago en aprilo, kaj la horloĝoj sonigis la 13. horon. Winston Smith, kun la mentono premita en la bruston, por eskapi de la akrega vento, rapide puŝis sin tra la vitrajn pordojn de la loĝejoj de la venko, kvankam ne sufiĉe rapide por ne ebligi la eniron kun li de nebuleto de aeroplena polvo. La koridoro fetoris pro boligitaj brasikoj kaj malnovaj ĉifonaj matoj. Ĉe unu finaĵo kolora afiŝo, tro granda por endoma montrado, estis nailita al la muro. Ĝi montris nur enorman vizaĝon, larĝan pli ol metron. La vizaĝon de viro, eble 45-jaraĝa, kun dikaj nigraj lipharoj kaj neglataj sed belaj trajtoj. Winston paŝis al la ŝtuparo. Ne utilus provi la lifton. Eĉ dum la plej bonaj periodoj ĝi malofte funkciis, kaj nuntempe la elektro estis malŝaltita dum la taghoroj. Tio estis parto de la ekonomikampanjo prepare por la semajno da malamo. La apartamento estis sur la sepa etaĝo, kaj Winston, kiu estis 39-jaraĝa kaj havis varikan ulceron super sia dekstra maleolo, grimpis malrapide, haltante plurfoje por ripozeti. Ĉe ĉiu placeto, kontraŭ la liftejo, la afiŝo kun la enorma vizaĝo rigardis de la muro. Ĝi estis tia bildo, kia estas tiel farita, ke la okuloj sekvas vin, dum vi movas vin. Granda frato rigardas vin, diris la vortoj sub la bildo. Interne de la apartamento, dolĉa voĉo laŭtlegadis liston de kalkuloj, kiuj iel rilatis al la produktado de krudfero. La voĉo sonis el oblonga metala plako, simila al neklara spegulo kiu estis parto de la surfaco de la dekstra muro. Winston turnis komutilon, kaj la voĉo iomete malpli laŭtis, kvankam la vortoj estis ankoraŭ distingeblaj. La instrumento, oni nomis ĝin teleekrano, estis nelaŭtigebla, sed ne eble plene malŝalti ĝin. Li paŝis al la fenestro. Iom negranda, fragila persono, la magrecon de lia korpo nur emfazis la blua kombineo, kiu estis la uniformo de la partio. Lia hararo estis tre hela. Lia vizaĝo estis nature sangvina. Lia haŭto estis malglatigita de grata sapo kaj malakraj rasklingoj kaj de la finiĝinta vintro. Ekstere, eĉ tra la fermita fenestro glaco, la mondo aspektis malvarmega. Malsupre en la ŝtrato, etaj kirloventoj spirale kirladis polvon kaj ŝiritajn paperpecojn, kaj kvankam la suno briladis, kaj la ĉielo estis severe blua, ŝajne estis neniom da koloro en io ajn, escepte de la afiŝoj dismetitaj ĉie ajn. La vizaĝo kun nigraj lipharoj rigardis de ĉiu grava angulo. Estis tia afiŝo sur la fronto de la domo tuj kontraŭ lia domo. Granda frato rigardas vin, diris la vortoj, dum la malhelaj okuloj rigardis en la okulojn de Winston mem.
ĉe la stratnivelo alia afiŝo, kiu havis ŝiritan angulon, flirtadis maltrankvile pro la vento, alterne kovrante kaj malkovrante la unusolan vorton Ingsoko. Tre for helikoptero ŝvebis inter la tegmentoj, haltis mezaere dum momento, kvazaŭ muŝo, kaj forrapidis denove laŭ kurba flugo. Tio estis la polica patrolo, trarigardanta la fenestroj de la civitanoj. Tamen ne gravis la patroloj, gravis nur la penspolico. Mal antaŭ la dorso de Winston, la teleekrano ankoraŭ babiladis pri krudfero kaj la superplenumiĝo de la naŭa trijara plano. La teleekrano kaj ricevis kaj transsendis samtempe. Ĉiu sono pli aŭdebla ol mallaŭta flustro, farita de Winston, estis kaptita de ĝi. Krome, dum li restis en la vidkampo de la metala plako, li estis videbla kaj ne nur aŭdebla. Kompreneble, ne eblis scii en iu specifa momento, ĉu oni estas rigardata. Kiel ofte aŭ laŭ kiu sistemo, la penspolico atentis ĉiun individuan lineon estis nescieble. Sed ĉiukaze ili povis atenti vian lineon, kiam ajn ili volis. Oni devis vivi, ja vivis, laŭ kutimo kiu fariĝis instinkta, laŭ la supozo, ke ĉiu sono kiun vi faras estas aŭdata, kaj escepte de dum senlumeco, ĉiu moviĝo estas ekzamenata. Winston tenis sian dorson turnita al la teleekrano. Estis malpli danĝere, kvankam li sciis ke eĉ dorso povas doni informojn. Kilometron for, la ministrejo de la vero, lia laborejo, turis, vasta kaj blanka, super la malpura pejzaĝo. Jen, li pensis, iom neklare misguste. Jen Londono, la ĉefurbo de Flugkampo 1, kiu mem estas la tria inter la plej loĝataj provincoj de Oceanio. Li penis elpremi ian memoron el sia infaneco, kiu dirus al li, ĉu Londono ĉiam estis tia. Ĉu ĉiam estis tiuj vidaĵoj, konsistantaj el putrantaj deknaŭa jarcentaj domoj, kies flankojn subtenas lignaj ŝtipoj, kies fenestroj estas flikitaj per kartono, kaj kies tegmentoj estas flikitaj per ondumanta fero, kaj kies sendirektaj ĝardenmuroj fleksiĝas ĉiudirekte. Kaj la bombitaj lokoj, kie la polvo de gipso kirliĝas en la aero, kaj la epilobio senorde kovris la ruinaĵojn, kaj la lokoj, kie la bomboj liberigis pli grandan spacon, kaj ekaperis sordidaj kolonioj da lignaj loĝejoj kvazaŭ kokejoj. Sed estis senutile, li ne povis memori. Nenio restis el lia infaneco, escepte de serio de helaj scenetoj, sen fono kaj plejparte nekompreneblaj. La ministrejo de la vero, minivero laŭ novparolo, estis mirige malsimila al ĉiu alia objekto videbla. Ĝi estis enorma piramida konstruaĵo el scintilante blanka betono, turanta terason super teraso, 300 metrojn supren. El kie Winston staris, estis nur eblete legi
faritai sur gia blanca fazo per elegantai literoi, la 3 sloganoi de la partio. Milito estas paco, liberezzo estas sclavezzo, senscio estas forto. Laŭdire, la ministrejo de vero enhavis 3000 ĉambroj super la teretaĝo kaj sube saman nombron da fortikaĵoj. Disetralandono estis nur 3 aliaj konstruaĵoj similaspektaj kaj simildimensiaj. Tiel plene ili non-aspektigis la proximan arkitekturon, che de la tegmento de la loĝejoj de la venko oni povis vidi ĉiujn 4 samtempe. Ili estis la hejmoj de la 4 ministrejoj, en kiujn la tuta registara aparato estis dividita. La ministrejo de la vero, kiu dediĉis sin al informoj, distrado, edukado kaj la belartoj. La ministrejo de la paco, kiu dediĉis sin al la militado. La ministrejo de la amo, kiu dediĉis sin al la policado. Kaj la ministrejo de la abundo, kiu dediĉis sin al la ekonomio. Iliaj nomoj, per la novparolo, minivero, minipaco, miniamo kaj minibundo. La ministrejo de la amo estis la vere terura ministrejo. Ĝi tute ne havis fenestrojn. Winston neniam estis en la ministrejo de la amo, nek pli ol duonan kilometron proksime al ĝi. Ĝi estis loko ne enirebla, escepte pro oficiala celo, kaj eĉ tiam oni devis penetri labirinton de pikdrataĵoj, ŝtalaj pordoj kaj kaŝitaj mitralnestoj. Eĉ la stratojn, kondukantajn al ĝiaj eksteraj barieroj, patrolis gorilec-vizaĝaj gardistoj en nigraj uniformoj, armitaj per artikigitaj batiloj. Winston abrupte turdis sin. Li estis doninta al sia mieno la esprimon de trankvila optimismo, kiun estas konsilinde havi, kiam oni alfrontas la teleekranon. Li transiris la ĉambron en la etan kuirejon. Per sia foriro el la ministrejo je tiu horo de la tago, li oferis sian lunĉon en la kantino, kaj li konsciis, che ne estas manĝaĵoj en la kuirejo, escepte de peco da malhelkolora pano, kiu estas konservenda por la matenmanĝo morgaŭ. Li prenis de la breto botelon da senkolora likvo, sur kiu estis simpla blanka etikedo, kiu nomis la enhavon ĝino por la venko. Ĝi havis naŭzetan olean odoron, kvazaŭ de ĉina riz-alkoholaĵo. Winston elverŝis preskaŭ tason da ĝi, pretigis sin por ŝoko kaj glutis ĝin kvazaŭ dozon da medikamento. Tuj lia vizaĝo skarlatiĝis, kaj larmoj fluis el liaj okuloj. La likvo estis iel simila al nitrata acido, kaj krome, kiam oni glutas ĝin, oni sentas kvazaŭ oni estas batita sur la malantaŭo de la kapo per kaŭĉuta klabo. Tamen, la sekvan momenton la brulado en lia ventro mildiĝis, kaj la mondo komencis ŝajni pli agrabla. Li prenis cigaredon el ĉifita pakaĵo nomita cigaredoj por la venko, kaj senatente tenis ĝin vertikala, tiel ke la tabako tuj elfalis sur la plankon.
li pli successis per la dua. Li reiris en la salonon, cae sidigis ce malgranda tablo, quiu staris maldextre de la teleecrano. El tirkesto en la tablo li prenis plumingon, botelon da inco, cae dican quarto formatan, neenscribitan libron, quiu havis ruĝan dorson cae marmoraspektan kovrilon. Ial, la teleecrano en la salono estis en nekutima pozicio. Anstatau situi, kiel normale, en la malantaŭa muro, de kie ĝi povus kontroli la tutan ĉambron, ĝi estis en la pli longa muro kontraŭ la fenestro. Apud unu el ĝiaj flankoj estis neprofunda alkovo, kie Winston nun sidis. Kiam oni konstruis la apartamentoj, verŝajne oni intencis ke en ĝi estu librobretoj. Sidante en la alkovo, kaj zorgante teni sin bone malantaŭen, Winston povis resti ekster la kontrolpovo de la teleekrano rilate al videbleco. Rilate al aŭdebleco, kompreneble, li ja estis aŭdebla, sed dum li restos en sia aktuala pozicio, li ne estos videbla. Parte, la nekutima geografio de la ĉambro sugestis al li tion, kion li nun pretas fari. Sed tion ankaŭ sugestis la libro kiun li ĵus prenis el la tirkesto. Ĝi estis kurioze bela libro. Ĝia glata krem-kolora papero, iomete flaviĝinta pro sia aĝo, estis tia, kia ne estis fabrikata jam de almenaŭ 40 jaroj. Tamen, li povis konjekti ke la libro estas multe pli aĝa. Li unue vidis ĝin kuŝanta en la fenestro de malmulte pli prizorgata butiko por fatraso. En iu kvartalaĉo de la urbo, en ĝuste kiu kvartalaĉo, tion li ne nun memoris, kaj lin tuj ektrafis la deziro posidi ĝin. Oficiale, partianoj devis ne eniri ordinaraj butikojn, oni nomis tion libermerkatado, sed oni ne rigore observis tiun regulon, ĉar diversaj aferoj, kiaj ŝuŝnuroj kaj rasklingoj ne estis alimaniere akireblaj. Li rapide rigardetis ambaŭ direkte laŭ la ŝtrato, kaj poste kaŝe eniris kaj aĉetis la libron por $2 kaj 50 centoj. Tiumomente li ne konsciis pri specifa celo por kiu li volas ĝin. Li kulposente portis ĝin hejmen en sia teko. Eĉ kiam ĝi estis libera de enskribaĵoj, ĝi estis kompromita posedaĵo. Tio, kion li pretas fari, estis komenci taglibron. Tio ne estis kontraŭleĝa, nenio estis kontraŭleĝa, ĉar ne plu ekzistis leĝoj. Sed se ĝi estus detektita, estis sufiĉe certe ke sekvus mortpuno, aŭ almenaŭ 25 jaroj en gulago. Winston fiksis bekon en la plumingon kaj suĉis ĝin por depreni la grason. La skriboplumo estis arkaika instrumento, malofte uzata eĉ por subskriboj, kaj li akiris ĝin, kaŝe kaj iom malfacile, nur pro sento ke la bela kremkolora papero meritas surskribadon per vera beko, anstataŭ estis surgratata per inko-krajono. Efektive, li ne kutimis al permana skribado.
escepte de tre mallongaj notoj, la kutimo estis dikti ĉion en la parolskribilon, kiu kompreneble estis malebla por lia aktuala celo. Tremo trairis lian inteston. Skribi sur la paperon estus nerevokebla ago. Per malgrandaj, mallertaj literoj li skribis. La 4 de aprilo 1984. Li retiretis sin. Sento de plena senpovo descendis sur lin. Komence li tute ne sciis ke efektive estas 1984. Devis esti proximume tiam, ĉar li estis sufiĉe certa ke li aĝas 39 jarojn, kaj li kredis ke li naskiĝis en 1944 aŭ 1945. Sed neniam estis eble nuntempe. Estis certa pri iu dato, krom ke ĝi estas plus aŭ minus 1-2 jaroj. Por kiu, li subite ekdemandis sin, li verkas ĉi tiun taglibron. Por la estonteco, por la naskotoj. Momente lia menso contemplis la necertan daton sur la paĝo, kaj batiĝis subite kontraŭ la novparolan vorton duobla penso. Unuafoje la amplekso de lia entrepreno konsciiĝis en li. Kiel komuniki kun la estonteco? Laŭ sia naturo tio estas malebla. Aŭ la estonteco similos al la nuno, kaj tiuokaze ĝi rifuzos aŭskulti lin, aŭ ĝi diferencos de la nuno kaj lia embaraso estos sensignifa. Dum kelka tempo li sidis, rigardante senkomprene la paperon. La teleekrano estis komencinta akrasonan militmuzikon. Kurioze, li ŝajne ne nur perdis la kapablon esprimi sin, sed eĉ forgesis kion li unue intencis diri. De pluraj semajnoj li pretigas sin por ĉi tiu momento, kaj neniam li konceptis ke pli ol kuraĝo estos bezonata. La skribado mem estos facila. Li nur bezonos transmeti sur paperon la senfinan maltrankvilan dialogadon kiu okazadas interne de lia kapo efektive jam de jaroj. Ĉi-momente tamen eĉ la monologo ekĉesis. Krome, lia varika ulcero komencis netolereble juki. Li ne aŭdacis grati ĝin, ĉar kiam li faris tion, ĝi ĉiam inflamiĝis. La sekundoj forrapidis. Li konsciis nur pri la blankeco de la papero antaŭ li, la jukado de la haoto super lia maleolo, la laŭtego de la muziko kaj ioma ebrieco kaŭzita de la ĝino. Subite li komencis skribadi panikoplene kaj li nuparte konsciis kion li surpaperigas. Lia malgranda sed infaneca skribo malebene kovris la paĝon, unue perdante sian majuskladon kaj fine eĉ la punktoj. La 4 de aprilo 1984. La pasintan nokton al la filmoj. Unu filmo tre bona pri ŝipo plena de rifuĝantoj, bambata ie en la Mediteraneo. La spektantaron multe amuzis fotoj de grandega dikulo, kiu klopodis fornaĝi dum li ĉasis helikoptero. Unue oni vidas lin baraktadi en la akvo kvazaŭ foceno, poste oni vidas lin tra la celiloj de la helikopteroj,
poste li estas plena de truoj, kaj la maro ĉirkaŭ li fariĝas palruĝa, kaj li sinkas tiel rapide, ke estas kvazaŭ la truoj enlasas la akvon. La spektantaro ridegadis dum li sinkis. Poste oni vidis savboaton plenan de infanoj, dum helikoptero ŝvebis super ĝi. Mezaĝa virino, eble judino, sidas en la antaŭo kun knabeto, eble trijaraĝa en siaj brakoj. Knabeto kriegas pro timo kaj kaŝas sian kapon inter ŝiaj mamoj, kvazaŭ penante puŝi sin en ŝin, kaj la virino metas siajn brakojn ĉirkaŭ lin kaj penas luli lin, kvankam ŝi mem estas blua pro timego. Tutdume ŝi kovras lin laŭeble, kvazaŭ kredante, ke ŝiaj brakoj povas forteni de li la kuglojn. Post tio la helikoptero faligas 20-kilograman bombon inter ilin, grandega ekbrilo kaj la boato displitiĝas. Post tio bonega foto de la brako de infano. La brako iras supren en la ĉielon. Helikoptero kun fotilo en sia nazo sendube sekvis ĝin supren, kaj estis multa aplaŭdado el la seĝoj de la partianoj, sed virino en la prola parto de la domo ekkomencis panike kriadi, ke oni devas ne spektigi ĝin, ne antaŭ infanoj, ne decas ĝis la polico elpuŝis ŝin. Mi supozas, ke oni ne punis ŝin, al neniu gravas, kion diras la proloj, tipa prola reago ili neniam. Winston ekĉesis skribi. Parte ĉar li suferis kramfon. Li ne sciis, kio instigis lin elverŝi tiun fluon da rubo. Sed kurioze estis, ke dum li faris tion, tute malsimila memoro klarigis sin en lia menso, tiam ke li preskaŭ sentis sin kapabla skribi ĝin. Japro li nun konsciis, tiu alia incidento, li ekdecidis hejmen iri kaj komenci skribi en la taglibro hodiaŭ. Okazis tiu matene en la ministrejo, se eblas diri, ke io tiom nebulŝajna okazis. Estis preskaŭ la 11:00, kaj en la departemento de arkivoj, kie laboris Winston, oni trenadis la seĝojn el la ĉeloj kaj grupigis ilin en la centro de la salono, kontraŭ la granda teleekrano, prepare por la 2 minutoj da malamo. Winston komencis sidiĝi en sia loko en unu el la mezaj vicoj, kiam 2 homoj, kiujn li konis laŭvide, sed al kiuj li neniam parolis, venis neatendite en la salonon. Unu el ili estis knabino, kiun li ofte pasis en la koridoroj. Li ne sciis ŝian nomon, sed li sciis, ke ŝi laboras en la departamento de fikcio. Supozeble, ĉar li kelkfoje vidis, ke ŝi havas olekovritajn manojn kaj portas ŝraŭbŝlosilon, ŝi mekanikiste prizorgas unu el la romanverkiloj. Ŝi estis kuraĝaspekta knabino, proksimume 27-jaraĝa, kun dika hararo, efelidona hava vizaĝo kaj rapida atleta moviĝado. Mallarĝa skarlata balteo, emblemo de la junulara kontraŭseksa ligo, estis volvita plurfoje ĉirkaŭ la talion de ŝia kombineo, ĝuste sufiĉe strikte por elstarigi la belan formon de ŝiaj koksoj. Winston ekmalŝatis ŝin tuj la unuan momenton, kiam li vidis ŝin. Li sciis la kialon. La kialo estis la etoso de hokelutkampoj kaj malvarmaj banoj kaj komunumaj ekskursoj,
kai generala purmenseco kiun ŝi sukcese vidigis en si. Li malŝatis preskaŭ ĉiujn virinojn, precipe la junajn, belajn. Ĉiam la virinoj, plej precipe la junulinoj, estis la plej bigotaj anoj de la partio. La slogan glutantoj, la diletantaj spionoj, kaj sekretaj observantoj pri la neortodokseco. Sed specife ĉi tiu knabino impresis lin kiel pli danĝera ol la plej multaj. Unufoje, kiam ili pasis unu la alian en la koridoro, ŝi faris rapidan flanken rigardeton al li, kiu ŝajnis penetri lin, kaj dum momento plenigis lin per nigra teruro. Eĉ trafis lin la nocio ke eble ŝi estas agento de la penspolico. Tio verdire estis tre malverŝajna. Tamen li plu sentis kuriozan maltrankvilon, en kiu timo estis kunmiksita, kaj ankaŭ malamo, kiam ajn ŝi estis eĉ iomete proksima al li. La alia persono estis viro nomita O'Brien, membro de la interna partio, kaj kun posteno kiu estis tiel grava kaj nekutima, ke Winston nur nebule konceptis ĝian naturon. Momenta silento ektrafis la grupon de homoj ĉe la seĝoj, kiam ili vidis proksimiĝi la nigran kombineon de ano de la interna partio. O'Brien estis granda, solida viro kun dika kolo kaj malglata, humuraspekta, brutala vizaĝo. Malgraŭ sia timiga aspekto, li havis iomete ĉarman konduton. Li havis emis repuŝi siajn okulvitrojn sur sia nazo, laŭ maniero kiu estis kurioze trankviliga, iel nedefineble kurioze civilizita. Estis gesto kiu, se oni ankoraŭ pensus per tiaj terminoj, eble sentigus ke dekokjarcenta nobelo malfermas sian flarta bakujon. Winston jam vidis O'Brienon eble 12 foje, dum preskaŭ tiom da jaroj. Li sentis grandan inklinon al li, kaj ne nur ĉar lin forte interesis la kontrasto inter la civilizita maniero de O'Brien kaj lia boksita korpaspekto. Estis multe pli pro sekreta kredo, aŭ eble eĉ ne kredo, nur espero, ke la politika ortodokseco de O'Brien ne estas kompleta. Io en lia mieno sugestis tion nerezisteble. Denove, eble ne estis eĉ neortodokseco tio, kio estis skribita en lia vizaĝo, sed nur inteligento. Sed ĉiukaze li aspektis kiel persono kun kiu oni povus paroli, se iel eblus trampi la teleekranon kaj esti sola kun li. Winston neniam faris eĉ plej malgrandan penon validigi tiun suspekton, tio neniel eblis. Ĉi-momente O'Brien rigardetis sian brakhorloĝon, vidis ke estas preskaŭ la 11:00 kaj ŝajne decidis resti en la departamento de arkivoj ĝis la fino de la 2 minutoj da malamo. Li elektis seĝon en la sama vico kiel Winston, kelkajn lokojn for de li. Malgranda virino kun sablokolora hararo, kiu laboris en la ĉelo apud Winston, estis inter ili. La knabino kun la malhela hararo sidis tuj malantaŭe. La sekvan momenton hida, grinca parolo
quasau de iu monstra neoleita machino exonegis el la granda teleecrano ce la finajo de la chambro. Estis bruaĉo, kiu agacis la dentojn kaj starigis la harojn sur la malantaŭo de Oniakolo. La malamo komenciĝis. Kiel kutime, la vizaĝo de Emanuel Goldstein, la malamiko de la popolo, eklumis sur la ekrano. Sibloj sonis tie kaj tie inter la spektantoj. La malgranda sabluhara virino krietis pro kunmiksitaj timo kaj naozo. Goldstein estis la renegato kaj refalinto, kiu iam, antaŭ kiom da jaroj, neniu memoris, estis unu el la ĉefoj de la partio, preskaŭ samranga kun granda frato mem, sed ekpartoprenis en kontraŭrevolucia agado, estis kondamnita al morto kaj mistere eskapis kaj malaperis. La programoj de la 2 minutoj de malamo variis ĉiutage, sed en neniu el ili mankis Goldstein, kiel la ĉefrolanto. Li estis la praperfidulo, la plej frua detruanto de la pureco de la partio. Ĉiuj postaj krimoj kontraŭ la partio, ĉiuj perfidaj agoj, sabotado, herezoj, devioj, fontis rekte el lia instruado. Ie, li plu vivas kaj pretigas siajn konspirojn. Eble ie preter la maro, eble protektate de siaj fremdlandaj dungintoj, eble eĉ, tiel diris la onidiro kelkfoje, en iu kaŝita loko en Oceanio mem. La diafragmo de Winston sentiĝis kunpremita. Neniam li povis vidi la vizaĝon de Goldstein sen dolorige kunmiksitaj emocioj. Ĝi estis maldika juda vizaĝo kun granda vila aŭreolo el blankaj haroj kaj malgranda kaprobarbo, lerta vizaĝo, tamen iel laŭnature fia, kun ia senila absurdeco en la longa maldika nazo, apud kies finaĵo sidis paro da okulvitroj. Ĝi similis al la vizaĝo de ŝafo, kaj ankaŭ la voĉo havis ŝafecan karakteron. Goldstein prelegis, farante sian kutiman venenan atakon je la doktrinoj de la partio, atakon tiom truigitan kaj perversan, che ec infano povus travidi gin, tamen giuste suffice credindan che oni povas exsenti alarmite che gi eble trompos aliain homoin malpli clarpensain. Li insultadis grandan fraton. Li denuncis la dictatorecon de la partio. Li postulis tujan interpacigon kun Eurasio. Li fervore subtenis la liberecon de parolo, la liberecon de la preso, la liberecon kunveni, la liberecon pensi. Li criadis histerie che la revolucio estis perfidita, kaj ĉion ĉi li esprimis per rapida multsilaba parolado, kiu estis kvazaŭ parodio de la kutima stilo de la oratoroj de la partio, kaj eĉ enhavis 9 parolajn vortojn, pli da 9 parolaj vortoj, efektive, ol vera partiano normale uzus en reala situacio. Kaj tutdume, por ke neniu dubu pri la realo kiun kaŝas la galimatio de Goldstein, malantaŭ lia kapo sur la teleekrano marŝadis la senfinaj vicoj de la armeo de Eŭrazio. Vico post vico da solidaspektaj viroj kun senesprimaj aziaj vizaĝoj, kiuj sfarmis sur la surfacon de la ekrano kaj malaperis anstataŭate de aliaj precize similaj.
La obtusa ritma marchado de la botoi de la soldatoi estis la fono de la meca vocio de Goldstein. Antao al la malamo estis daurinta 30 segundoi. Ne regeblai crioi de furioso comencigis esti audatai el duono de la homoi en la chambro. La mem contenta chafetza visaggio sur la ecrano, cae la terura potenzo de la armeo de Eurasio malantaugi, estis netolereble timigai. Crome, la vido au ec penso pri Goldstein automate estigis timon cae coleron. Li estis malamato pri constanta ol au Eurasio au Orientasio, char ciam Oceanio militadis contrau unu el tiui potenzoi, gi cutime pacis cun la alia. Sed plei strange estis che quancam Goldstein estis malamata cae malestimata de ciu, quancam ciu tage cae 1000 foie dum ciu tago sur podioi, sur la teleecrano, en giornaloi, en libroi, liai teorioi estis refutatai, nuligatai, mocatai, montratai alla general aspecto kiel sendube absurda rubo, malgrau cio ci, lia influo neniam shainis malpliigi. Ciam existis novai stultuloi pretai esti delugitai de li. Neniam pasis tago dum kiu spionoi cae sabotistoi, agantai lau liai ordonoi, ne estis senmascitai de la penspolizo. Li estis la comandanto de vasta ambreca armeo, subterra reto de conspirantoi, kiui dedicas sin alla detruigio de la stato. La frataro, laudire tiel gi nomigis. Ancao, oni flustradis pri terura libro, compendio de ciui heresoi, quies autoro estis Goldstein, cae quiu circuladas secrete tie cae tie. Gi estis libro sen titolo. Oni menciis gin, ciam malofte, oni menciis gin, simple kiel la libron. Sed oni sciis pri tiaĵoj nur per nebulecaj onidiroj. Nec la frataro, nec la libro estis temo kiun ordinara partiano menscius, se eblus eviti tion. Dum sia 2 minuto, la malamo crescendis. Homoi saltadis en siai locoi, cae criadis, kiel eble plei laote, strebante dronigi la frenesige mecan vocion kiu venis de la ecrano. La malgranda sablohara virino farigis hele palorugia, cae sia buŝo malfermiĝadis cae fermiĝadis, kiel tiu de surterigita fiŝo. Ec la peza visaggio de O'Brien estis ruĝa. Li sidadis tre recte en sia seĝo. Lia fortega brusto ŝvelis cae tremis kvazaŭ lin atakas ondego. La malhelhara knabino malantaŭ Winston komencis kriadi: "Porcaccio, porcaccio, porcaccio!" Cae subite si ekprenis pezegan novparolan vortaron cae jetis gin kontraŭ la ekranon. Gi batis la nazon de Goldstein cae resaltis. La voĉo daŭris senpaŭze. Dum klarvida momento, Winston trovis sin crianta kun la aliaj, cae batanta la rungon de sia seĝo per sia kalkanumo. Terure pri la 2 minutoj da malamo, ne estis ke oni devas partopreni, sed, male, ke ne eblas eviti partoprenon. Post 30 sekundoj, cia ŝajnigo estis ĉiam necesa. Hida ekstazo pro timo cae venĝemo, deziro mortigi, frakasi vizaĝojn per martelego,
ŝajnis flui tra la tuta grupo de homoj kvazaŭ elektra kurento, eĉ devigante onin kontraŭvole fariĝi grimacanta krianta frenezulo. Tamen, la furiozo, kiun oni sentis, estis abstrakta, sen direkta emocio, kiu estis movebla de unu objekto al alia kvazaŭ flamo de blovtorĉo. Tiel, unu momente, la malamo de Winston tute ne celis Goldsteinon, sed male grandan fraton, la partion, kaj la penspolicon. Dum tiaj momentoj lia koro sentis kompaton por la soleca mokata herezulo sur la ekrano, la sola gardanto de la vero kaj de la mensa sano en mondo de mensogoj. Tamen, la tuj sekvan momenton li sentis unuecon kun la homoj ĉirkaŭ si, kaj ĉio dirita pri Goldstein ŝajnis al li estis vera. Dum tiuj momentoj lia sekreta malamo al granda frato fariĝis adorado, kaj granda frato ŝajnis turadi, nevenkebla, sentima protektanto, staranta kiel roko kontraŭ la hordoj el Azio. Kaj Goldstein, malgraŭ sia izoleco, sia senpovo kaj la dubo kiu ekzistis pri eĉ lia ekzisto mem, ŝajnis ia sinistra sorĉisto, capabla per la forteco mem de lia voĉo detrui la strukturon de la civilizacio. Eĉ estis eble, kelkafoje, turni onian malamon tien aŭ aliloken per ago de la volo. Subite, per penego kian oni uzas kiam oni ekfortiras la kapon de la kapkuseno dum koŝmaro, Winston sukcesis transmeti sian malamon for de la vizaĝo sur la ekrano al la malhelhara knabino malantaŭ li. Vivoplenaj belaj halucinacioj trafulmis lian menson. Li ĝismorte vipegus ŝin per kaŭĉuka klabo. Li ligus ŝin nudan al fosto, kaj per pafado plenigus ŝin per sagoj, kvazaŭ sanktan Sebastianon. Li perforte amorus kun ŝi, kaj tranĉus ŝian gorĝon je la momento de klimakso. Pli multe ol antaŭe, efektive, li komprenis kial li malamas ŝin. Li malamas ŝin, ĉar ŝi estas juna kaj bela, kaj senseksa, kaj ĉar li volas amori kun ŝi, sed neniam faros tion, ĉar ĉirkaŭ ŝia dolĉa fleksebla talio, kiu ŝajnas peti ke oni ĉirkaŭbraku ĝin, estas nur la fia skarlata balteo, la agresa simbolo de ĉasteco. La malamo atingis sian klimakson. La voĉo de Goldstein fariĝis vera mekado de ŝafo, kaj dum momento la vizaĝo fariĝis la vizaĝo de ŝafo. Post tio, la ŝafvizaĝo fadis kaj fariĝis la bildo de eŭrazia soldato, kiu ŝajnis antaŭeniri, grandega kaj terura, kun la mitralo muĝanta. Kaj li ŝajnis salti el la surfaco de la ekrano, tiel ke kelkaj personoj en la plej antaŭa vico efektive retiris sin en siajn seĝojn. Sed sammomente, venigante profundan suspiron de kvietiĝo el ĉiuj spektantoj, la malamika figuro fariĝis la vizaĝo de granda frato, nigrahara. Nigra liphara, plena de potenco kaj mistera trankvilo, kaj tiel vasta, ke ĝi preskaŭ plenigis la ekranon. Neniu aŭdis kion diras granda frato. Estis nur kelkaj kuraĝigaj vortoj, kiajn oni diras dum la bruego de batalo, ne unuope dinstigeblaj, sed redonantaj kuraĝon simple ĉar ili estas dirataj.
post tio la vizaĝo de granda frato refadis, kaj anstataŭe aperis per dikaj majuskloj la tri sloganoj de la partio. Milito estas paco. Libereco estas sklaveco. Senscio estas forto. Sed la vizaĝo de granda frato ŝajnis resti sur la ekrano dum pluraj sekundoj, kvazaŭ la impreso, kiun ĝi faris sur la pupilojn de ĉiu spektanto, estis trovi forta por tuj fadi. La malgranda sablohara virino estis ĵetinta sin antaŭen trans la dorson de la seĝo antaŭ si. Kun tremo plena murmuro, kiu sonis kiel mia savanto, ŝi etendis siajn brakojn direkte al la ekrano. Post tio, ŝi kaŝis sian vizaĝon per siaj manoj. Estis evidente, ke ŝi diras preĝon. Je tiu momento, la tuta grupo de homoj komencis profunde, malrapide, ritme ĉanti Go, fo, go, fo, ripetante senĉese, tre malrapide, kun longa paŭzo inter la bo kaj la fo, peza, murmura sono, iel kurioze sovaĝa, en kies fono oni kredis aŭdi la batadon de nudaj piedoj, kaj la pulsadon de tamtamoj. Dum eble eĉ 30 sekundoj ili daŭrigis tion. Ĝi estis refreno, kiun oni ofte aŭdis dum momentoj de superforta emocio. Parte ĝi estis ia himno al la saĝeco kaj majesto de granda frato, sed eĉ pli ĝi estis sinhipnotiga ago, intensa dronigo de la konscio per ritma bruo. La intestoj de Winston ŝajnis malvarmiĝi. Dum la 2 minutoj da malamo li ne povis ne partopreni en la ĝenerala deliro, sed tiu subhoma ĉantado de Go, fo, go, fo, ĉiam plenigis lin per teruriĝo. Kompreneble li ĉantadis kun la aliaj. Estis maleble alie agi. Kaŝi sian senton, regi sian vizaĝon, fari kion faras ĉiuj aliaj, tio estis instinkta reago. Sed estis spaco, eble 2 sekunda, dum kiu la esprimo en liaj okuloj eble percepteble perfidus lin. Kaj precize je tiu momento, la grava afero okazis. Se efektive ĝi ja okazis. Momente li altiris la rigardon de O'Brien. O'Brien estis stariĝinta. Li estis depreninta siajn okulvitrojn, kaj estis ĝuste tiam remetanta ilin sur sian nazon per sia karakteriza gesto. Sed dum frakcio da sekundo, iliaj okuloj interrenkontiĝis, kaj dum la daŭro de tiu momento, Winston sciis, ke O'Brien pensas precize kion li mem pensas. Ne miskomprenebla mesaĝo estis farita. Estis kvazaŭ la mensoj de ambaŭ personoj ekmalfermiĝis, kaj la pensoj fluis el unu en la alian per iliaj okuloj. Mi estas kun vi. O'Brien ŝajnis diri al li. Mi scias precize kion vi sentas. Mi plene konas vian malestimon, vian malamon, vian naŭziĝon. Sed ne timu. Mi konsentas kun vi. Kaj post tio, la eklumiĝo de inteligento estis for,
kai la visaggio de O'Brien estis egale necomprenebla kiel tiu de ciu alia. Jen cio, kai li estis jam malcerta ciu gi okazis. Tiai incidentoi neniam havis sekvon. Ilia sola effico estis teni vivanta en li la credon au esperon che aliai personoi crom li estas malamicoi de la partio. Eble la onidiroi pri vastai subterai conspiroi pravas. Eble la frataro vere existas. Estis ne eble, malgrau la senfinai arrestoi cae confessoi cae executoi, estis certa che la frataro ne estas nur mito. Quelcain tagoin li credis che gi, quelcain ne. Estis nenia pruvo. Nur rapide passantai ecvidetoi kiui povus signifi cion au nenion. Eroi de conversatioi, parte auditai, pala scribaccio sur la muro de necesseioi, unu foie, ec, ciam du neconatoi rencontis unu la alian, malgranda mangestezzo, ciu aspectis kiel eble reconosigno. Estis nur divenado, plei versaine li imagis cian. Li estis reirinta al sia celo, sen denove rigardi O'Brienan. La ideo renovigi ilian momentan contactigion apenao trafis lian menson. Estus necredeble dangere, ec se li scius kiel comenci. 2 secundoi, ili interchangis neclaran rigardeton, cae jen la tuto de la historio. Sed ec tio estis memorinda evento en la ŝlosita soleco en kiu oni devis vivi. Winston vigligis sin, cae sidigis pli recte. Li ellasis ructon. La gino comencis levigi en lia stomaco. Liai oculoi refocusigis sur la pagio. Li trovis che dum li sidis senpove meditante, li ancao scribadis, quasau automate. Cae ne plu estis la sama stricta mallerta scrib maniero kiel antaue. Lia plumo glitadis volupte sur la glata papero, farante apartain, grandain, zorge faritain maiuscloi. For, granda frato, for, granda frato, for, granda frato, for, granda frato, for, granda frato. Ripetade, plenigante duonon de pagio. Li ne povis ne senti iometon da panico. Tio estis absurda, char scribi tiuin specifain vortoin ne estis pli dangere ol en la comenzo malfermi la taglibron. Sed dum momento, lin tentis elŝiri la fuŝitajn paĝojn kaj tute forlasi la entreprenon. Tamen li ne faris tion, ĉar li sciis ke estus senutile. Ĉu li skribas for granda frato, ĉu li ne skribas ĝin, tute ne gravas. Ĉu li daŭrigos la taglibron, ĉu li ne daŭrigos ĝin, tute ne gravas. La penspolico kaptos lin, malgraŭ ĉio. Li estis farinta, estus same farinta, eĉ se li neniam metus plumopinton sur la paperon, la esencan krimon en kiu estas ĉiuj aliaj krimoj. Penso krimo, tiel oni nomis ĝin. Penso krimo ne estas io por ĉiam kaŝebla. Oni eble sukcese evitas provizore, eĉ dum jaroj, sed pli mal pli frue ili neeviteble kaptos onin. Ĉiam okazis dum nokte. La arestoj senvarie okazis dum nokte. Onia subita ekvekiĝo pro skuego, la malmilda skuado de onia ŝultro, la lampoj brilegantaj en
oniain oculoin, la ringo de malmolai visagioi cercau onia lito. Pleiege ofte ne ocasis processo, neniu rapporto pri la arresto. Oni simple ec malaperis, ciam dum nocte. Onia nomo malaperis el la registroi, ciu registro pri cio, cion oni iam faris, forvisigis, onia iama existo estis neata, cae seque forgesita. Oni estis aboliicita, nuligita, vaporigita, jen la cutima esprimo. Dum momento lin prenis ia hysterio. Li comencis scribi per hasta senzorga scribaĉo. Ili pafos min, ne gravas, ili pafos en la malantaŭon de mia kolo, ne gravas, for la granda frato. Ili ĉiam pafas en la malantaŭon de la kolo, ne gravas, for la granda frato. Li retiris sin sur sia seĝo, iomete hontante pri si, kaj demetis la plumon. La sekvan momenton li violente ektimis. Oni frapas sur la pordon. Iam! Li sidis senmove kiel muso, vane esperante ke kiu ajn frapis foriros post tiu unusola provo. Sed ne. Ripetiĝis la frapado. Plej malbone estus heziti. Lia koro bategis kvazaŭ tambure, sed lia vizaĝo, pro longtempa kutimiĝo, verŝajne estis senesprima. Li stariĝis kaj peze movis sin cele la pordon.